Et bonjour à toutes et à tous, c'est Darkof022. J'espère que vous allez bien, que vous passez un agréable week-end. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo d'ouverture de booster, et je veux dire même plus de Pokébox. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo où je vais faire mon premier pas dans ce bloc, ce fameux bloc dont on m'a tant parlé, le bloc épée et bouclier. Donc ça me fait vraiment très plaisir à la fois de découvrir cette série, mais aussi de voir un petit peu comment est fait ce bloc, voilà un petit peu ce qu'on peut y trouver. On m'a longuement parlé des Pokémon V, VMAX, et puis d'un système de rareté qui est différent du bloc écarlate-violet, voilà, que je commence à connaître de par mes ouvertures récentes. J'espère que cette vidéo vous plaira. Alors ce sont deux Pokébox que j'ai obtenus en convention, il manquait la Pikachu malheureusement, pour le coup elle a été sortie vraiment en trio à l'époque, mais c'était pas très grave, voilà, je les ai eu à bon prix, je me suis dit que ça allait être le genre d'ouverture qui allait vous faire plaisir. Ça commence à remonter, donc voilà, je suis quand même très très content d'être tombé dessus. J'espère qu'on aura de belles pioches et puis qu'on découvrira des choses sympathiques au niveau illustration, et puis qu'on aura des choses à dire sur cette très belle série, je pense. J'ai regardé quelques scans sur internet, donc je pense qu'il y a des choses à voir et à faire. Comment dire ? Alors, je voulais juste vous parler d'une petite carte qui m'a été offerte par mon frère, qui est passé en Australie récemment. Voilà, il m'a offert cette carte chinoise, ce fameux Dracofeu de la série 151, comme on peut le voir juste en bas à gauche. C'est ma toute première carte gradée et je tenais à le remercier. Je ne sais pas si vous avez des anecdotes à apporter un petit peu sur le boîtier, sur cette société de gradation, tout simplement. Je m'y connais pas spécialement, pour être franc, c'est ma toute première dans le genre, je la trouve absolument, évidemment, sublime. Voilà, il connaît bien mes goûts. Je le remercie encore, il regarde de temps en temps mes vidéos, et ça me fait extrêmement plaisir, voilà, que ça vienne évidemment de la famille. Vraiment, une très belle carte. Donc je collectionne pas vraiment le chinois, mais j'ai eu quelques boosters qui m'ont été envoyés par des abonnés, et j'ai eu l'occasion de découvrir un petit peu certaines séries, et j'ai trouvé ça sympa pour le coup. Donc c'est toujours sympa de voir des langues étrangères, de voir comment sont faites les séries à l'étranger, notamment par le nombre de tirages, par exemple, l'impression des cartes. Donc c'est une secret rare. Donc dans les séries étrangères, on voit les acronymes directement au niveau de la rareté, ça c'est plutôt sympa. Je la trouve très très sympa, donc encore merci à lui. Et c'est parti maintenant pour l'ouverture. Je vous propose de commencer avec la Ronflex. La Ronflex qui me définit assez bien, notamment par cette chaleur qui est insoutenable, voilà, et qui me fait dormir en fin de journée. Je pense que c'est votre cas également. Donc voilà, j'espère qu'on aura une très belle ouverture, de jolies choses à avoir entre les mains. Très réussi, hein. Très très sympa. Et puis ce jeu Pokémon Go, voilà, je joue depuis quelques années. J'avais fait un gros arrêt il y a quelques années, mais j'ai repris, je dirais, il y a 2 petites années. Et c'est un jeu, voilà, très sympa, qui me permet notamment d'apprendre au niveau du Pokédex, des évolutions, voir un petit peu les shiny également, les formes. Donc je trouve que c'est une appli quand même assez sympa. Alors on retrouve ce Ronflex de la société N-Design Incorporation, qui nous fait un très beau travail. Donc très très sympa cette petite holo. Moi j'aime bien. Avec les coups de retraite toujours élevés pour Ronflex, hein. Ça on connaît bien depuis les premières générations. Ouais, elle est très sympa. J'aime beaucoup. Très validé. Alors on va retrouver également à l'intérieur un petit kit de stickers. Voilà. Si vous voulez décorer la coque de votre PC portable. Alors je pense que ce sera un petit code, même pas, une petite pancarte publicitaire, hop, un petit code pour celui qui veut. Et au niveau des art sets de booster, eh bien il n'y en a qu'un. Voilà, on est sur une série qui est à cheval, voilà, entre 2 autres séries. Donc là ce sera épée bouclier 10.5, hein, me semble-t-il. Donc on n'a qu'un art set, mais je trouve très très sympa. Et évidemment, cette vidéo tombe à pic avec les 10 ans de Pokémon Go. J'ai vu l'événement à New York, Times Square, je crois, avec l'événement Mewtwo là, ça avait l'air impressionnant. Ça avait l'air très très sympa, donc j'espère que j'aurai l'occasion d'avoir ce Mewtwo avec un pass raid à distance.
Donc voilà, on est parti, et si vous avez ouvert de cette série, n'hésitez pas à m'en faire part dans les commentaires. Allez, ouais, très joli booster, hein, je reviens dessus encore, mais Capumin Léviator, hein. Ouais, très très sympa ce petit Pikachu, très sympa. Alors, oula, ça s'ouvre très très facilement, on sent que c'est d'époque. Hop. Alors j'espère ne pas faire d'erreur également au niveau du placement des cartes. Épée bouclier, j'espère. Hop. On va retrouver un Xatu. Pour commencer, un peu commune. Ok, un Pokémon Psy qui est magnifique. On va s'arrêter un petit peu beaucoup hein, sur les illustrations. Vous me connaissez à force, ces bords jaunes, hein, typique du bloc épée bouclier. Ouais, ça me rappelle de bons souvenirs. Parce que c'était déjà présent dans d'autres blocs auparavant. Capumin ensuite, avec plein de Pokéballs. Ah, vraiment, ils mettent le jeu en avant, je trouve, dans ces illustrations. Bulbizarre, ok. On va retrouver Poichijon, ouais, très sympa sur cette balançoire, sympa. Pas mal, ok. Allez, Magikarp ensuite, d'accord. Moduleur, donc évidemment des objets qui sont en lien avec le jeu vidéo, enfin voilà l'application. Ouh, pas mal, un petit Monaflémite V, la 58e de la série. Sympa, bon, il veut nous boxer là, on sent qu'il n'a pas l'air très, très content. Pour l'illustrateur Saki Ayashiro, qui nous fait un petit travail très, très joli. Ok, donc d'accord, ça ressemble à ça les Pokémon V. On va retrouver une énergie combat. Migalos ensuite. Ok. Et puis Steelix, un peu commune pour terminer ce booster. Ok, donc j'ai pas tout saisi. Ok, donc il y a 3 cartes. Ok, je vous propose de faire un booster test, hein. Ce sera plus simple. Hein. Alors, hop. Hop. Nous retrouvons un Meltan. Ou Meltan, je pense. On va retrouver Salamèche, qu'on vient tout juste d'avoir. Capumin ensuite, également, qu'on vient d'avoir. Il s'agit d'une petite série, hein, je crois, elle est sous les 100 cartes, même avec les secrètes. Donc on risque d'avoir quelques doubles avec ces deux Pokébox. Bulbizarre ensuite. Poichijon. On va retrouver Ramolos en reverse. Ok, une petite commune reverse. Sympa. C'est pas mal ces Pokémon, je trouve, en 3D qui sont intégrés à des paysages comme ça. N-Design, hein, du coup. Oh, ok. Ouh, Tyrannosif. Holo. Superbe. Vraiment superbe. Nizo, qui nous fait ce dessin magnifique, hein, j'adore. Pas mal, on va la mettre en avant également. On va retrouver une énergie feu, du coup, que j'aurais voulu mettre en premier, l'incubateur d'œuf en objet traîneur, qu'on retrouve également dans l'application. Carabath, ensuite. Ok. Et Solarock, très bien, donc 4 cartes. Ok, ça marche. Très bien, très bien. Et on a 2 boosters encore. Ça marche. S'ouvre très facilement ces boosters, hein. On sent qu'ils sont d'époque. Hein. Ça m'avait fait la même chose pour Gardien du Pouvoir, que j'avais ouvert en box break il n'y a pas très longtemps. Alors, hop. On retrouve une énergie psy. Ok. Impact. Très bien. Le Vénard ensuite. Ok. Capitaine d'équipe Spark. Hein. Ok, une petite traîneur supporter. Voilà. Vous avez 3 équipes dans l'application à choisir. Je suis team jaune pour ma part. Sauf Kipou ensuite. Ah, ce serait pas mal qu'on ait son évolution. Sarmurai, je crois, quelque chose comme ça. Ok. Allez, on retrouve ensuite Pikachu, très belle illustration. Même si ça reste du 3D, je les trouve très sympa. N-Design encore. Très sympa. Très joli, je trouve. On va retrouver Carapuce ensuite. Ok.
Quenotor, ok, très particulier ce dessin, mais j'aime bien, pour ma part. Allez, on a Meltan, qu'on a eu tout à l'heure, Meltan. On retrouve, bien, le Pikachu qu'on vient d'avoir, mais cette fois-ci en reverse. Moi, je la trouve sympa. Elle est vraiment réussie, je trouve, cette reverse. Et, Nafali en holographique. Très, très joli. J'aime bien ce petit fond holographique, hein, qui a l'air typique de ce bloc. En tout cas, je ne l'ai pas vu beaucoup sur Écarlate Violet. Donc, ouais, très joli ce petit Nafali. Je trouve que ça lui donne vraiment un style. Et puis j'aime beaucoup le Pokémon en lui-même aussi, donc très joli. Bon, pas mal pour l'instant, c'est correct. Hein. Hop. Alors, il y a peut-être eu des inversions de cartes, mais les cartes sont bien mises devant. Camerupt, pour commencer. Une petite peu commune. Ok. Très sympa. Capitaine d'équipe blanche, une petite supporter. Ok, on aura tous les capitaines du coup, je pense. Déflaisant ensuite. Ok. Énergie acier. On va retrouver Ratata d'Alola, de type obscur. Sauf-Kipou, qu'on a déjà eu. Pikachu, ensuite, qu'on commence à connaître. Carapuce, également. Quenotor. Ah, pas mal. Donc Léviator, ok. En Holo Reverse, j'imagine. Ou Ra Reverse. Je pense que c'est une Holo Reverse. Ok. Ça rend bien, je trouve, cet insigne Pokémon Go. Vraiment, ça donne, je trouve, une impression vraiment de qualité, je trouve, sur la carte. Très réussi. Et Arita, hein, qui s'occupe de cette illustration, d'ailleurs, en passant. Oh, ok. Très belle carte. Un petit Mewtwo V. Très bien. Pas mal. J'aime bien. J'adore ce concept pour le moment des Pokémon V. Alors, j'aimerais bien avoir une VMAX. Hein. Il paraît que ce sont les plus impressionnantes. Ce sont les évolutions des V. Voilà, que vous pouvez poser directement sur le Pokémon. Oh, ok. Très joli, ce Mewtwo. J'aime beaucoup, qui nous fait sûrement une balle ombre très puissante. Et pour l'illustrateur, nous aurons, j'ai du mal à voir, Nurikabe. Ok, voilà, elle a vraiment du charme, cette carte. Très réussie, très sympa. Une belle Pokébox, hein, pour être franc, pour le moment. Oh, ok, nous passons à la suivante. L'euphorie, est-ce que tu nous porteras autant chance? Hop. Alors, nous retrouvons un petit l'euphorie holographique qui est du coup une holographique qui se met parfaitement dans la série. Hein, il s'agit de la 52e. Voilà, il n'y a pas de Black Star promotionnel pour cette carte, mais je la trouve très sympa, très jolie. Voilà, réalisée par T0. Très joli. Alors, nous retrouvons les stickers que je vous ai déjà montrés, le petit pancarte publicitaire, le code pour celui qui veut. Alors, 5 boosters, ce qui est chouette, parce que d'habitude, vous avez 4 boosters dans les Pokébox, donc ça, c'est très appréciable. Allez, on est parti. Oula. Booster qui se défait très difficilement, hein. On sent que c'est... La vieillesse, c'est compliqué pour certains boosters. Alors, hop. Voilà, cette fois, pas de tri. Hop. Nous retrouvons une énergie acier de base. Ok, donc pas de titre, hein, comparé au bloc Écarlate Violet, où cette fois, à chaque fois il y avait le titre. Hein. Cette fois, c'est simplement l'énergie. Oh, ok. Le Vénard. Solrock. Oh, ok. Miguelos, voilà, sur sa toile bien tissée. Pikachu, on connaît bien à présent. Sauf-Kipou.
On va retrouver Pois-Chijon. Vraiment, c'est une de mes illustrations préférées pour le moment, je trouve. Très très réussi. Bulbizarre, ensuite. On va retrouver Carapuce également. Alors, en reverse, nous avons une petite commune. Reverse, un cap humain. Ok, très sympa, avec le type incolore en fond, je trouve que ça rend très bien. Très joli. Et puis, Elector, elles sont vraiment réussies, je trouve, les holographiques, là. Pour l'instant, c'est un sans faute, je trouve. Donc, vraiment, vraiment très très stylé. J'aime beaucoup. Donc, Yuya Oka, qui s'occupe du dessin. Vraiment, je trouve que beaucoup de charme, les holographiques dans cette série. Superbe. Hop. Hop. Alors. Nous retrouvons une énergie eau pour commencer ce booster. Un super bonbon, ok, également très présent dans l'application, bien sûr. Ok, ça fait plaisir parce que du coup les cartes me parlent, je trouve que je suis beaucoup moins perdu que d'autres séries. Déflaisant. On va retrouver Capitaine d'équipe blanche. Ok. Supporter. Ratatak d'Alola. Ensuite, qui fait une tête vraiment très particulière. Allez, Colombo ensuite. On va retrouver Bulbizarre. Natu, superbe. Superbe illustration, très simple mais terriblement efficace. Voilà, un Pokémon Minozo de seulement 2 kg. Bah, tu m'étonnes que ça tient sur une épaule. Et c'est Yogo Nozuke qui fait cette illustration très réussie. Vraiment très très sympa. On retrouve Capidextre ensuite, voilà, qui fait le singe évidemment. Très bien. On va retrouver Capitaine d'équipe blanche, une supporter en reverse. Ok. Et puis, l'euphorie. Ok. Ok, l'euphorie que l'on avait dans la Pokébox. Alors, c'est l'occasion pour moi de les comparer, donc c'est plutôt parfait. Et effectivement, on voit un effet holographique un petit peu différent. Donc effectivement, c'est comme ça que vous pouvez remarquer la différence dans le classeur. Sinon, rien à signaler. C'est exactement la même. Ok. Laquelle préférez-vous d'ailleurs? Quel effet de brillance préférez-vous? Ça me ferait plaisir de savoir. Très joli booster. Allez, il nous reste 2 boosters. Hop. Hop. On retrouve une énergie obscure de base. Très sympa, hein. J'aurais tellement voulu qu'elle soit brillante, mais très jolie, cette énergie comme ça. On va retrouver Capitaine d'équipe blanche, voilà, qu'on a eu déjà. Air bizarre, ok, première fois, avec le Pokéstop qui est juste derrière, et puis quelques autres Pokémon. Voilà, Mimigal et bien d'autres. Ok, sympa cette illustration, j'aime bien. Incubateur d'œuf, une petite objet trainer. Capidex, qu'on vient d'avoir également. Ratatak d'Alola. Ok. Ambrilex, qui veut nous offrir une baie frambi dorée, je crois. Ouais, dans le jeu, je crois que c'est ça. Ouais, bah écoutez, on accepte son cadeau, je ne sais pas vous, mais il m'a l'air totalement inoffensif, donc avec plaisir. Ratata d'Alola, ensuite. Mimigal, voilà, on change complètement de dessin et c'est Mori, hein, évidemment. Yuka Mori qui nous fait ses illustrations en forme pâte à modeler. Très très sympa. Tortank, en reverse, c'est une holo reverse, je pense. Très sympa, pas mal ce design. Ok, NC Empire qui fait l'illustration. Très réussi, j'aime bien. Et puis, bah voilà, il suffisait d'en parler. Donc c'est une holo reverse, effectivement. Et je la trouve sympa en holo. Vraiment, je trouve qu'elle a un sacré charme. Ouais, très très réussi, je trouve. Magnifique ce Tortank. Hop.
Alors la première Pokébox était intéressante, là pour le coup, bah, pas de grosses cartes on va dire, mais de très très belles holos, hein. Vraiment, je sais pas si j'aurai l'occasion d'en réouvrir des Pokémon Go, je ne sais pas. Est-ce que ça vous plairait? Ou est-ce que vous préférez que je passe à d'autres extensions? N'hésitez pas à me dire dans les commentaires, hein. Voilà, ça me permet de savoir et puis d'anticiper un petit peu les prochaines vidéos. Alors, on m'a beaucoup parlé de certaines séries dans Épée Bouclier que j'ai atteint. Tempête Argentée par exemple, je crois, des choses comme ça. Je vous entends, des choses sont prévues. Énergie, plante. Alors, ensuite, Flagados, très pensif sur ce ponton. Voilà. Écoutez, je pense qu'il faut le laisser tranquille, voilà. Il est dans ses pensées. Très belle illustration. On retrouve capitaine d'équipe Candela. Ok, petite supporter. Céléroc ensuite. Magikarp, ok. Capumain. Ok. Salamèche qu'on a déjà eu également. Evoli, ok, qui tend sa petite patte, hein, comme ça, intégrée en 3D. Je pense que ça met en avant la réalité virtuelle dans l'application, hein, évidemment. Donc je trouve que c'est plutôt logique, hein, qu'ils mettent ce genre de design. Moi j'aime bien pour ma part. C'est plutôt sympa, c'est bien intégré je trouve. C'est bien fait. Chamallow ensuite, oula, qui roupille. Ne le dérangeons pas plus. Très joli. Quenotor en reverse, ça me fait plaisir de le voir, hein. Il ronge constamment des troncs et des pierres pour se faire les incisives. Il niche le long de l'eau. Eh oui. Ouais, très sympa ce petit Quenotor. Et puis Sulfura, voilà, pour finir cette très belle ouverture. Magnifique, hein. Et pas de double au niveau des holos, hein, je crois. Hein. Pas de double, donc c'est un sans faute là-dessus. Très très content de pouvoir avancer sur cette collection, je trouve très réussi, hein. On aura eu tout de même avec la première Pokébox de Pokémon V que je trouve très très jolie. Voilà. Et puis Monaflimit. Monaflimit, voilà, qui veut nous boxer, semblerait-il. Ouais, très très réussi ces deux Pokébox. Bah, écoutez messieurs dames, j'espère que cette ouverture vous a plu, j'espère que vous avez passé un agréable moment. N'hésitez pas à me le faire savoir. Comme toujours, moi je vous souhaite une agréable fin de week-end, une très belle semaine qui va arriver pour nous tous. Et puis je vous dis à la semaine prochaine pour une toute nouvelle ouverture, une toute nouvelle série. Prenez soin de vous d'ici là, bonne collection et à bientôt. Salut!